Hoa hoʻolohe, e alo like aʻe nei i ka nani hoʻohihi o nēia au kanaka. Mai ke kualapa o ka uka lilo loa a i ka lapalapa ʻana o ke kai i ka hāpapa, kahi e hulali hele ai ka lā i ke ala ʻula a Kāne a i ke ʻAlihilani. Pēlā hoʻi kākou e hulali hele ai ke hele pū aku me ka nani hoʻohihi o ka ʻōlelo ʻōiwi o Hawaiʻi nei. Eia lā au ʻo Puakea e hulali hele nei. Pēlā. A ʻo Tuti kēia, aloha nō. A ʻo Haole, eia. A ʻo ia, hoʻopunipuni. Loaʻa kahi pani hakahaka no Hauʻoli i kēia ahiahi. No ka mea, aia ʻo Hauʻoli i ka pūpū nui o Waikīkī i kēlā ʻaha mele ma laila. Ke hoʻokani nei ʻo ia me kona hui hoʻokani ʻo Kolonahe. A ke, ke hoʻoulu nui nei lākou i ke kālā, wahi a kuʻu lohe. Mea, mea iho nei ʻo Pali hoʻi ka mea nāna i ʻōlelo mai ma i pani hakahaka no Hauʻoli. A mea iho nei ʻo ia, ua loaʻa ma kahi o ke 30 kaukani kālā ma ke kelepona wale nō. ʻO ia. Ma waho aku o, o ka poʻe hele kino aku a uku 20 kālā. Ua kelepona mai ka poʻe hoa, you know, hoʻolūlū kālā a Loaʻa 28, 29 paha i kēia manawa. Oh, nui. Maikaʻi. E nui aʻe ana. Mea, he manaʻo maikaʻi kēia ʻaha mele. Kūpono hoʻi. ʻO wai nā poʻe hoʻokani? ʻO wai lā ka poʻe hoʻokani ʻole? ʻO ia ka nīnau. Wahi a kuʻu lohe, ka, ka poʻe a pau o Hawaiʻi, ka poʻe punahele a pau o Makaha Sons, a ʻo ia? ʻae, ʻo Hoʻokena, ʻo Kolonahe, pū nō me Hauʻoli mā, ʻo Waiho aʻe. A Moke ʻAle, nui, nui ʻino, poina iaʻu nā, nā inoa. Akā, he kaʻina hoʻi ia. Um, he aha kāu i hana iho nei, Tuti? ʻOiai au hele kiʻi i ke kelepona, haʻi mai kahi mea hoihoi. O mahalo! Waiho ʻo ia iaʻu a holo ʻo ia pani ke kelepona. Um, noenoe, kōkua mai iaʻu. Ua, he aha, ua, ua hele mākou i ka mea i ka, um, ke kula ʻo Waiau i kēia hopena pule, a e, he, um, he ʻoki a tuko ka hana i kēlā lā, ia mea i nehinei ma Waiau. No ka mea, ua, um, ua hoʻolālā ʻia e Puakea lāua ʻo Kahoʻokele e kōkua i nā kula, i ke kula kaiapuni ma Kapaʻa. Ma muli o kēlā, um, ʻino ai, ua nalowale ka hapa nui o nā puke. No laila, i nehinei ʻo ia kaʻu hana. Ua hele wau i Waiau e, um, kōkua me kēlā papahana ʻoki a tuko. A ua nui ka poʻe. He, ua maikaʻi ʻo nehinei, ʻeā? Pūʻiwa hoʻi au. Ua, ua. Mahalo hoʻi i ka poʻe i alu like mai i nehinei. Ua ʻano huikau ka hola e hele ai, wahi a kekahi hapalua hola ʻewalu, wahi a kekahi hola ʻeiwa. No laila, ʻo kaʻu i hoʻolaha ai kaʻu papa hapalua hola ʻewalu. Oh. No laila, ua hele kino aku wau hapalua hola ʻewalu, hiki mai ʻo Kaleo kahi pūʻulu hana. A ua hoʻomau lākou i ka hele ʻana mai a 40 paha kākou i nehinei? ʻAe. 40, 50 paha. Nā kumu, nā mākua. ʻAe, ua hele mai kahi hui ʻo Pūʻōhala. ʻAe, ʻae. Ua maikaʻi hoʻi nā mākua o laila, kahi poʻe mākua o Waiau. ʻAe. A nā kumu o ke kulanui. Ke kulanui, ua pūʻiwa wau, ua hiki mai nā kumu he nui. ʻAe, ʻo ʻIoliʻi, ʻo Kalei, ʻo wau, ʻo ʻoe. ʻAe. A. Kawehi. ʻAe, i laila hoʻi. Hiki mai ʻo Kawehi. ʻAe, Pūnou me Kamoaʻe. ʻAe. ʻAe, so ʻano nui nā kumu ma laila. ʻAe. A ua hana. ʻO ia kaʻu hana mua ʻana i kēlā hana ʻo ka ʻoki a duko. ʻO ia? ʻAe. Ua ma. ʻAno, ʻano maʻalahi kēia hana no ka mea ua, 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 ua paʻi ʻia ka, nā, um, hopuna ʻōlelo ma luna o kēlā pepa pipili. ʻAe. Ka mea maʻamau, pono e ʻokiʻoki ka pepa, a wahi, a me he aha, hāpala i ka, um, tuko ma hope o ka pepa, a laila, pip, mea, pipili ma luna o ka, kāpili ma luna ka puke. He hana nui hoʻi. He hana nui ia. ʻEā. E. No laila, ʻae, ke i nehinei wahi a kuʻu lohe he mea, mea maʻalahi. Eia naʻe, ʻo kaʻu puke mua, ma kahi o ʻelua hola. Koʻu hana ʻana, ʻae, hiki iaʻu ke unuhi me ka ʻāwīwī aʻe ma mua o kēlā kalamai. Ua, ua paʻi ʻia, a, a, ʻaʻole lākou i nānā i ke ʻano o ka puke, iā lākou i kikokiko i ka, ka pepa. ʻAe, ka mea No laila, nāna e. kēlā kēia paukū, ua ʻoi aʻe ka lōʻihi, ʻAʻole lawa. ʻoi aʻe ke ākea, a ʻaʻole lawa ka lōʻihi. E. Ua minamina. ʻAe, maopopo, maopopo iaʻu mea, ʻo ia kaʻu hana pū kēia mau lā, e, um, he aha, a. Kikokiko, hoʻonohonoho. Kikokiko, hoʻonohonoho, a hoʻoponopono i nā puke. No laila, nānā pono wau iaʻu e kikokiko a hoʻonohonoho ana i ka, i ka hopuna ʻōlelo ma ka pepa i ʻole paʻakikī na ka mea nāna e ʻoki a tuko. ʻEa, i, i like ai kahi e, e, e pipili ho, e, ʻae, uhi aku. ʻAe, ua nani hoʻi. Oh, oh, ua kelepona mai kahi hoa, oh he kiʻi wau, ʻeā. Aloha nō, oh. Pehea, ʻae, ʻae, ke, a, ke kali nei ka, ua pono ʻo ia e hoʻolaha aku. Pehea ʻoe, Hailama? Oh, maikaʻi, ʻo ia mau nō. Ua, ua Kelepona mai ʻo Mama Alina kēia lā. ʻO ia, pehea ʻo ia? A ua maikaʻi, a i paha ʻo ia e hoʻolohe nei i kēia manawa, akā, ua, ua makemake ʻo ia e mahalo iā mākou a pau, iā kākou a pau, ka poʻe e hoʻolohe nei, a no ko kākou pule ʻana, a nā mea a pau, a ua, ua. Noʻonoʻo wau kekahi mea ua noi wau iā ia e e ʻōlelo ma luna o ka, no ka mea, loaʻa kekahi kelepona pehea conference iaʻu a, no laila ua, ua noi wau iā ia e haʻi ma luna o kēlā kekahi mikini hoʻopaʻa leo, no laila ua makemake wau e, ua ʻae ʻo ia, a makemake wau hoʻokani kēnā mea no ʻoukou a pau. Oh, ma kēia manawa. ʻAe, inā hiki. E, ʻo, mea, ke ko, ke kōkua mai nei ʻo Pali iaʻu, pehea e hoʻohana pono ai ke ke kelepona? ʻO pehea, hiki ke hoʻokani a lawa ka, ka leo? Hoʻāʻo paha kāua? ʻAe, hoʻāʻo. ʻO kēia. ʻAe, alia e? ʻEā, he wahi lipine hoʻi kāna maiā Mama Alina mai. Mamake ʻo ia e hoʻo. Hiki ke hoʻāʻo, ʻeā, inā hewa, koe aku ia. No laila, e kali mālie kākou e ka poʻe hoʻolohe, no ka mea, ʻo Mama Alina he punahele hoʻi ʻo ia na kākou, a inā he, he ʻōlelo kāna, ʻo kākou ka hoʻolohe, ʻeā? I hea lā i lilo ai ʻo Hailama? Aloha! A hiki iaʻu ke haʻi aku iā ia kēia manawa aʻe, ke kelepona hou mai ʻo ia, hoʻomākaukau i kona mau pono ma mua iho o ka kelepona ʻana mai. Hele paha ʻo ia ʻimi hele i kēlā lipine. Mea mai ʻo ia i ʻaneʻi ʻo Mama. No laila, ʻae, ma Pauoa. No laila, ʻae, ʻaʻole wau i nīnau aku. Iā ia e kamaʻilio hou ai me kāua hiki ke nīele aku. Inā ke hoʻolohe nei ʻoe e Mama, aloha nō iā ʻoe, a ka ʻohana, ka poʻe hoa a pau o o Kauaʻi a me Niʻihau. Ea, manaʻolana wau, maikaʻi hoʻi. Inā i ʻaneʻi ʻo ia, he maikaʻi nō. Ia ua lohe wau kahi kani ma mua iho, manaʻo au ua oki paha ka laina, no ka mea, kelepona koke mai kekahi. ʻO ia. ʻO Hailama paha ia. Aloha e Hailama, ʻauhea ʻoe? Inā hoʻi mai ʻo Noenoe me kēlā maka huikau e ʻike koke ana. ʻAʻole wau ʻike. No laila, ua pili ana ia nehinei. No laila, ua noho mākou a hiki ka hola hapalua hola ʻelima. ʻO ia ka. Nui nā puke i pau, a aia he mau puke i koe, no laila, hoʻihoʻi mai wau kekahi. ʻEā, ʻaʻole i lohe ʻia kahi mea. ʻO ia. E te hoa, ua make wale. ʻO, hoʻāʻo hou, eh? Hiki. ʻAe, ua hiki. E naʻe. E naʻe, nui ka manawa e. Ua hoʻāʻo hoʻi, he aha kāu i hana ai? Ua hoʻopili ʻoe i kēlā mea hoʻokani leo ma kahi o ke kelepona? Manaʻo au ua mea kēia kelepona. Hiki ke hoʻāʻo hou, ua mākaukau. ʻO kēia, me ka, me ka leo nui, ʻeā? ʻAe, me ka leo nui. ʻO, maikaʻi. A, ʻeā. E hoʻāʻo hou ana ʻo Hailama. Eia lā. Lohe wau ke kani a. Ma hea kou manaʻo? Oh, ʻeā. He aha āu e makemake ai e walaʻau ma ke ma ka leo Hawaiʻi? Hāʻawi aku iā ʻoe, hāʻawi aku iā ʻoe no kēia manawa nō, hāʻawi aku i ke aloha iā, iā ʻoe, iā hāʻawi iā lākou, nā, nāu e hāʻawi aku ke aloha iā lākou a me ka mahalo, a mahalo a nui iā lākou no ke kākoʻo ʻana mai ma ka leo pule, a me he ke aloha no mākou pololei ma ke aloha ke Akua wale nō i mālama mai ai iā mākou a hoʻopakele mai ai hoʻi iā mākou. A mahalo iā ʻoukou no tā ʻoukou leo pule e kākoʻo ana iā mākou, ka poʻe Niʻihau me ka poʻe Kauaʻi. Kahi hoʻi i mālama mai ke Akua me kona aloha, hoʻopakele mai ʻo ia ke ola. Ua lawe aku nō ʻo ia tana hapa, o toe mai nō i tana, kekahi hapa na mākou. I mea nō mākou i ʻike ai, ʻeā, he aloha ke Akua. A mahalo iā ʻoukou ka poʻe a pau kōkua, kōkua mai iā mākou, me kēia poʻe toa e kōkua nei iā mākou. Nui ka kōkua o nā, o nā aupuni o ka aupuni o ʻAmelika ma ʻō ma ʻaneʻi. Nui nā poʻe hele nei e kōkua ana i ka pilikia o Kauaʻi nei. A he mea na mākou ʻike i ke aloha o ke Akua i ka kōkua nui ʻana, ʻo ia hoʻi he kōkua kokoke loa ko mākou wā i pilikia ai. A pololei ma ka ʻōlelo aku a ke Akua ma Haleluka Hātūmau, ʻO ke Akua puʻuhonua a me ke ikaika o kākou, He kōkua kokoke loa kou pilikia ʻana. O mahalo nui iā ʻoe. Laila ma mahalo i ka poʻe o KCCN a ke aloha iā ʻoukou a pau a hui hou i ka wā pono. Aloha. A pehea kēia manawa? ʻAe, ua kani pono. Ua mōakāka. Mahalo mai nō no kēia manawa lōʻihi a ua kolohe, hana kolohe ke i kelepona nei. ʻAe, ʻo ia ke ʻano o ka i kelepona. ʻAʻole hiki ke alo aʻe. Kala mai. No laila, mahalo nui no kēia manawa. ʻAe, inā hea ʻolua i hālāwai ai? A ua kamaʻilio ma ke kelepona kēia, kēia awakea. ʻO ia, e ma Pauoa ʻo ia i kēia manawa. ʻAʻole, ua ʻai ʻo ia i Līhuʻe i kēlā manawa. ʻO, kala mai, No ka mea, ua hui Ha? Ua huikau wau, kala mai Ua kau ʻo ia ka, ua ʻōlelo ʻoe, ʻo ia ka ʻIniki Express paha ka inoa, poina paha ka inoa, he, he kaʻa ʻōhua ia. ʻO ia ka. A hiki ke hele i Līhuʻe. Ah, a no, no ka mea, noho ʻo ia ma hea, ma Pākala? Ma, ʻo. Ma Pākala, mea mai ʻo Tuti, ʻae, ma Pākala nō. Akā ua, ua haʻi ʻo ia iaʻu e hoʻolohe ana i kēia ahiahi, no laila, aia paha ʻo ia e hoʻolohe nei. Oh, maikaʻi aloha e Māmā me ka poʻe hoa o laila. ʻAe. ʻAe, no laila, mahalo nui e no kēia manawa. Mahalo iā ʻoe. He, he manaʻo hoʻi koʻu iā ʻoe, ua hoʻolaha wau kēlā papa āu e aʻo nei, pili ana i ka pepeke. ʻAe. A ua manaʻo, ā, ua nīnau iā ʻoe pehea kēlā papa inā he, he holomua hoʻi ko laila. A inā mamake ʻoe e hele mai kahi Lāpule Kēia papahana a hoʻolaha aku ma ka lekiō ke ʻano o kēlā haʻawina. Ua hiki nō. Kahi manawa, mālama ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi ma ke ʻano he papa ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, a inā ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻO ia ke ʻano. Kahi manawa kamaʻilio mākou pili ana i ka pilina ʻōlelo a pehea ka pono e ʻōlelo ai, a pēlā aku. A he kono hoʻi kēia iā ʻoe, hele mai i kekahi manawa, inā kamaʻāina loa ʻoe i kēlā mea a Pila mā i haku ai. No ka E aho nō pepeke. a koʻu pila, pila he ʻana. A hiki, hiki ke noi iā Pila kekahi e hele mai. Eia naʻe, ua ʻae ʻo ia iā ʻoe i kāu aʻo ʻana ma ʻaneʻi. No laila, inā ʻāpono ʻia, ʻo ʻoe ka pua e ulu kokoke mai nei, hiki ke ʻako ʻia. No laila, inā hoihoi ʻoe, hele mai i kekahi Lāpule, mālama kākou i kahi He hoʻolauna paha, he hoʻokamaʻāina i kēlā ʻano hana. A hiki nō. Ok, maikaʻi. Mahalo nui, e. ʻEā, mahalo iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. Ke kōkua me ʻoukou a me ka poʻe o Kauaʻi Niʻihau. ʻEā, ʻae. A me Waiʻanae nō hoʻi. ʻO ia hoʻi, poʻe a pau i pā i kēlā ʻiniki. ʻEā, mahalo hoʻi. ʻAe, mahalo. ʻAe, aloha. Hui hou ke kūpū. ʻAe. Eia lā kahi hoa ʻē aʻe ma ka laina ʻē aʻe hiki ke kaomi, a. Aloha nō. Aloha. Aloha. E, Aunty Momi, pehea? Ah, pehea ʻoukou? Oh, ʻo ia mau nō, ua māua ʻelua. ʻAe. Aia kēlā hoa ʻē aʻe ma, ma Waikīkī e hoʻokani nei. ʻO ia hoʻi. ʻO Hauʻoli. ʻEā. E, nīnau aku nei wau, a ʻōlelo mai nei, ʻai ʻo Hauʻoli i, i ka mea hauʻoli i Waikīkī? ʻAe, ʻae, hoʻokani ʻo ia mai, mai. Ai hea ʻo Tuti? Ma neʻi. Ma neʻi nō. Oh, ʻai nō kā ʻolua. A na ʻalua nō e hoʻopaʻa ka, ka mea hou o kēia pō. Me ʻoe pū. Me ʻoe pū. He wahi mea hou paha kāu. ʻAe, a mahalo iā ʻoukou ka noʻonoʻo nā ʻohana i pākala. ʻEa, Tuti. ʻAi ʻo Aunty Luka i neʻi nei, hele ʻo ia ke kauka. E lohe wau. E, a me kaʻu kaikamahine, no ka mea, ʻai kokoke i ka Kahaku Pila, e? E. A noho ʻo ia me koʻu, me kaʻu kaikamahine nui. Oh, ma hea? Ma Puʻuwaina? Waipahu. Oh, ma Waipahu? E. Ah, pili. Saint Francis. A, hele aku ʻo ia. A hoʻi aku nei ʻo Aunty Luka, a hoʻi hou mai ana ka ʻapōpō paha. Ah. Ko mākou ʻanakē, e? A hele ʻo ia i ke Kahaku Pila. E, No na. kēlā ʻano mikini mea hoʻomaʻemaʻe i ka mea, e, ka hakuʻala. ʻAe, ʻo ia. A hoʻi aku nei, a nānā i ka ʻohana, pa, hoʻi hou mai. ʻO ia. ʻAe. No laila ua kipa ʻolua, hoʻo, hoʻonanea ʻolua kēia lā? E. A, he nani, he nani hoʻi. E, ʻauea. Poina wau kēia mea nui i, i ka Shell kēia pō. A inā ua hoʻomanaʻo i laila hoʻi ʻoe. ʻAe. ʻO au ma ke make au hele ke poina loa hopena luahine. Inā ua lohe wau hiki ke nānā ma ke kīwī. ʻAʻole anei? ʻAʻole. ʻAi ma ka TV. ʻO ia kuʻu lohe, ʻaʻohe aʻu kīwī, no laila ʻaʻole au i nānā. Oh, ʻaʻole. A nānā wau i ke, ke, ka moʻolelo. ʻAʻole wau i, i mea e. ʻImi. E huli ai a i hea lā kēia. Kēlā mau. Mamake wau e walaʻau iā Hauʻoli a kēia mau lā, hoʻi mai nei kaʻu keiki mai Kalaponi mai and ka moʻopuna, hoʻokahi moʻopuna. Walaʻau ana mākou and ʻōlelo mai, Oh, ʻo Hauʻoli koʻu kumu kula kēlā i Kamehameha. I say, ʻO ia, ke ʻoe hele i ke kula, walaʻau ʻoe iā Hauʻoli. Oh, Ka Aunty Mommy koʻu kupuna wahine kēlā. ʻO ia ka. Kula pō. Ma ke kula pō paha ʻo ia i. Kamehameha. Ma Kamehameha i kēlā papa hauʻoli e aʻo ai i ka pō. ʻAʻole, ke ao e. A, ua, ua ʻike wau ua aʻo ʻo Hauʻoli i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha i ke ahiahi. ʻO ia, ʻAe. he, ke, ʻo kēia keiki, he ʻumi makahiki wale nō, ʻumi, ʻumikūmālua paha. ʻO, I kona, kona lilo ʻana i kumu, ua hoʻomaʻamaʻa paha ʻo ia ma Kamehameha. ʻAe. Ia, ʻo, ʻo Hauʻoli ka mea pono e ʻōlelo ai, no ka mea, ʻaʻole wau ʻike pono pehea ʻo ia i, i launa ai A mea aku au iā ia, ʻo ia, i said, ʻae, hau, hauʻoli kona kumu ʻo Hauʻoli. I said, Ne ʻoe hele i ke kula, ʻōlelo ʻoe iā Hauʻoli, ʻO ko kupuna wahine ʻo Mommy Wong. A e kamaʻāina loa ana hoʻi. Kēia manawa, aʻo ʻo Hauʻoli ma Kailua. Aia ʻo ia ma Kailua kēia mau lā i ka lā. ʻO ia. A he mau papa kāna i ke ahiahi a i ʻō i ʻaneʻi he keiki ʻeleu ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. E, e. Hele ʻo ia i nā, nā, nā wahi a pau e aʻo ai. No laila, i, i kēia pule aʻe e hoʻi mai ana. E, a, and aloha nō poʻe ʻohana, ʻeā. A mahalo nō iā ʻoukou, hoʻomana, ka hoʻomanaʻo ʻana nā ʻohana i, i Kauaʻi. Oh, ʻaʻole hiki ke Because poina. nui kaʻu ʻohana i Kauaʻi, you know. ʻAe, pehea lākou, ua kamaʻilio anei ʻoe iā lākou, Aunty? ʻAe. Oh, and pehea ka hale, ka ʻohana, Well, pēlā aku? uh, Kahi poʻe hiki ke, kahi ʻohana hiki ke loaʻa, kahi ʻohana a he hiki ke loaʻa, ʻaʻole i puka ka kelepona. ʻAe mau nō ka pilikia. E. A kekahi o lākou hiki ke kelepona aku, ʻaʻole naʻe hiki ke loaʻa mai ka ke kelepona. A pehea ʻoe Tuti, hiki nō iā ʻoe ke loaʻa ka ʻohana? ʻAe, ua kelepona mai lākou, ua lohe. ʻO ia. ʻAe. Maikaʻi wale nō lākou, mahalo i ke Akua. E, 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 ʻoe, ʻo ʻoe pū, me kākou pū e. A, aloha nō iā ʻoukou kēia hui ʻana walaʻau. Mahalo hoʻi iā ʻoe, Aunty. Ua maikaʻi wale. E hauʻoli au e lohe ua maikaʻi ka, ka ʻohana i lohe ʻia. Ia. A manaʻolana hoʻi, na ke Akua mālama i ke koina ka poʻe hoʻolohe ʻole ʻia. E, e. E. A ʻo wai ka mea ʻōlelo kēia pō? ʻO ʻoe. ʻO ʻoe. Nui nā hoa kelepona mai nei, a ʻoukou ka poʻe hoa. A, a, maikaʻi. Mahalo hoʻi. ʻOluʻolu nō ʻolua. Oh, ua pū nō me ʻoe, Anthony. Mahalo ke Kākou a kelepona ʻana pau. mai. Mahalo nui, mālama. Aloha, aloha iā ʻolua. ʻAe, mahalo nui. Aloha nō. Aloha nō. Aloha. Aia kahi hoa hou aʻe, ʻo wai lā kēia leo? Hūi! Aloha kākou, ʻo wau nō kēia o ka hoʻokele. Ah, he leo kamaʻāina nō, pehea Pehea, lā? maikaʻi nō. He ʻAʻole. wahi leo kēia e mahalo i ka poʻe i hele i nehinei a kōkua iā mākou nā kula o Kaiapuni. Ua hauʻoli loa wau ka E, hele e, ʻana e, i ʻano kēia. haʻalulu ke ʻike maka i ka poʻe i hele, nā haumāna, nā mākua o Waiau, nā mākua o Puohala, Puohala. nā kumu kula nui, mahalo nui a lo, a, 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 mahalo nui a, mahalo nui loa. ʻO ia lā, he poʻe limahana maikaʻi kēlā, ʻeā? E, e, He e, hui he hana nui. nui, akā, ʻo ia ka hana o, a, ka poʻe ʻohana o Kaiapuni. ʻAe, Kōkua kekahi i kekahi, kōkua aku, kōkua mai. ʻAe, kēlā ʻano lōkahi. Lohe mau wau, he hana maʻamau kēlā a ka poʻe mākua, hālāwai lākou a ʻoki a duko, hoʻomākaukau i nā puke no nā papa, ʻeā? E, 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 Hō, e, e. ʻakahi nō No au laila, a ua mamake hoʻāʻo. wau e kelepona aku iā ʻoukou, a mahalo aku i ka poʻe a pau loa i hele i nehinei. Ō, pū nō A me ua ʻoe. mamake nō wau e mahalo aku iā Kalani, nāna nō i mālama i ka lumi. ʻAe. Ka lumi a. He alakaʻi A maikaʻi me ʻo Hana ia. kekahi, ʻeā? ʻAe, Oh, nāna mahalo nui iā Hana. ʻAe, nāna hoʻi i hoʻolālā a lawe mai i nā pono. Ua, nāna mai i lawe mai iā ʻoe, ʻaʻole anei? A, na, naʻu i lawe aku iā ia. ʻO, ʻo ia ia. Ua ʻike wau ua hiki pū mai ʻolua. No laila, ua manaʻo nāna hoʻi i kalaiwa. ʻAe, ma. Ua ʻike anei ʻoe i ka hopena o ia lā, ka lā o ʻAʻole, nehinei? ua haʻalele wau ma kahi o ka ʻaina awakea. ʻAe, ʻike wau Akā, he ua hana lohe ka. wau, ua maikaʻi, ua pau nā puke a pau, ʻeā? ʻAe, kuʻu lohe, ua lawe ʻia kekahi i ka hale o, o ka poʻe kōkua. Tuti, ua lawe Aia mai ʻo ʻoe i wahi, kekahi. ua. ʻAʻole pau loa. Loaʻa iā ia kahi pūʻolo puke. Ma nui nā puke i hoʻopau ʻia, nui nā limahana. Ma kahi o ke 40, 50 paha kākou. Maikaʻi, maikaʻi. E hauʻoli ana ko Kapaʻa poʻe. A, a e pono kākou e hoʻolālā no ko kākou kula ē ʻo Puohala. E. Inā, ia, he, ua ʻike kaʻu poʻe haumāna he waiwai hoʻi kēlā hana. ʻAʻole ia he hana a ka poʻe he aha lā, ʻimi naʻauao, kūlana kiʻekiʻe, ʻaʻole lākou maʻa kēlā ʻano hana lima, no laila, maikaʻi ka ka hele ʻana a maʻa. Manaʻo au, inā mālama ʻia kahi kahi papahana me kēlā hoʻokahi lā o ka mahina, hoʻokahi, ʻelua paha lā o ka mahina, e kōkua ana ka poʻe haumāna o ke kulanui. Mahalo. Ua nui ko lākou aloha i ka poʻe keiki e heluhelu ana i kēia mau puke a ma o ka hana, hele lākou a kamaʻāina ke ʻano o nā puke a nā keiki e heluhelu ai. ʻAe. ʻAe, waiwai hoʻi. Mea mai ʻo Kahi i nehinei, Oh, hoihoi ʻo ia e lawe kekahi mau kope nona no kāna mau haumāna ma ka papa makahiki mua mea, ʻo ia nā analula e aʻo ʻia nei. ʻAe, ʻae, ʻae. Hoʻokohu kūpono hoʻi i ka papa makahiki ʻelua paha, makahiki ʻekolu kekahi. ʻEā. Eia naʻe, he, he hana maikaʻi ia ka hana lōkahi. Pēlā lākou i launa ai kekahi i kekahi. Ua hauʻoli au i ʻike i nā mākua o Pūʻōhala, he hui ʻeleu kā ʻoukou. No, no, no ka mea, ua hana lākou i, i mau puke ma mua, akā, kēia manawa, a ke, ʻo ko mākou makemake e hoʻonui nā puke i loko o ka papa, no ka mea, ke ulu nei nā papa ʻeā. Ah, ʻae, holomua Papa, hoʻi, aia a papa mālaaʻo, papa ʻekahi, papa ʻelua, so. A aʻo ʻoe? E maikaʻi ana. Aia ʻoe i ka papa ʻelua, ʻeā, ma Pūʻōhala? ʻAe, aʻo wau ka papa ʻelua. 20 kūmāhiku haumāna ko loko o ka papa. A ua lohe wau, pono ʻoukou i nā puke kekahi, ʻaʻole lawa kā ʻoukou. Pololei. No laila, inā mamake ʻoukou i kōkua. ʻAe, kelepona aku ana wau iā ʻoukou. Maikaʻi. ʻAe, mahalo iā ʻolua. Oh, mahalo hoʻi No iā ke hui ʻoe. ʻana. E mahalo i ka poʻe Mahalo e Mika. ʻAe, mālama pono e ke ʻApōpō Akua pū. kakahiaka. ʻAe, a hui hou. Hui ʻAe, aloha hou. nō. ʻAe. Mahalo hoʻi nā hoa hoʻokani mai. ʻAe. Ua manaʻo au e mehameha ana kāua kēia ahiahi no ka mea lilo ka poʻe a pau kēlā papahana ma Waikīkī. Eia kā, ua pili kekahi i ke kelepona. Mea mai ʻoe, ʻo nehinei ka wā mua loa āu i ʻoki iā Tuko. ʻO, a, kaʻu, ʻae, ʻae, a ua hemahema wau. No ka mea, i kuʻu manaʻo, ua pono e ʻoki a kāpili wale. A me kēia, ua ʻōlelo wau ua nui aʻe, ākea aʻe ma mua o ka i kākau ʻia i loko o ka puke, no laila ua pono e uhi ma mua me kahi pea pili, a laila kāpili mai i ka māhele i kikokiko ʻia. Oh, ū, lolohi hoʻi kaʻu, ka, ka puke a Noe, ka Noe. Ua noho ʻo Kanoe Almering ma koʻu ʻaoʻao. Hā, nāwikiwiki ʻo ia no ka mea ua kūpono kāna i kāna puke e hana ai. ʻAkaʻaka ʻo ia iaʻu me ka ʻōlelo, A, he kumu maikaʻi paha ʻoe, ʻaʻole naʻe akamai kou lima. ʻO ka poʻe hoʻolohe, ʻaʻole paha ʻoukou kamaʻāina ka hana nui a nā nā ʻohana o ke kula kaiapuni. He hana mau, ʻeā. ʻO, ʻo, ʻo nā kula ʻōlelo haole, loaʻa ka puke i paʻi mua ʻia me nā ʻōlelo haole, akā ʻo nā kula o ʻO ke kula kaiapuni, ʻaʻohe puke me ka ʻōlelo Hawaiʻi i paʻi mua ʻia. Koe aku nā puke a ka hale kākoʻo paha i i paʻi ma muli o nā haumāna i haku i wahi moʻolelo hou a loaʻa kēlā ʻano mau puke, akā ʻo nā puke haole, Nā puke maʻamau, nā pu, ʻae, nā puke moʻolelo ma ka ʻōlelo haole a hoihoi nō nā keiki, unuhi mua ʻia kēlā mau puke, a laila kikokiko ʻia, a laila hana kopi ʻia ma luna o ka pepa pipili kēia mau lā, a laila na ka hālāwai nā mākua o nā kula like ʻole, a ʻokiʻoki a tuko, hoʻopipili a paʻa kāpili i nā puke maoli, a laila, ʻaʻole kēlā ka hopena. ʻAe, a uhi Manaʻo ka me kēlā. poʻe, oh, ʻo ia wale nō, a ʻaʻale, uhi ʻia me ka pepa, a, pepa ea, Iā, kēlā kēlā pepa aniani, aniani, ʻeā. ʻae. ʻAe, A he laila, hana lo, nō. loaʻa ka puke a nā hā keiki o nā kula ʻEā. kaiapuni, ne, ʻaʻole pēlā, ʻaʻole lākou hana pēlā, nele, ʻaʻohe ʻAe. puke i nā keiki. Ua hauʻoli ka poʻe limahana a pau i nehinei i ka ʻike ua hoʻoholomua hoʻi ua kākoʻo maoli i i ka hana maʻamau o nā kula. ʻAʻole hiki ke hana i nā hana liʻiliʻi inā nele i ka puke ʻole a ʻaʻohe pono. ʻEā, ua kani ka hapalua hola, pono e mahalo i ka hui kākoʻo, ʻo ia hoʻi ʻo Grace Pacific, na lākou i uku mai i ka ka hana. ʻAe, hiki paha ke hoʻokani i ko kākou hola? Hiki iā ia ke hana pū me kāua e Tuti. ʻAe, Manaʻo au, ʻeā, e hiki mai ana kou manawa. Aʻo koke ana ʻo ia. ʻEā, io, ua hiki mai au kēia ahiahi me ka hoʻohiki e hoʻokani ana au i wahi mele. ʻO ia. Na, hiki paha ke hoʻokani i wahi mele, a no kuʻu hoa noho. Ma ka ʻaoʻao oʻu, aia kahi ʻohana ʻelima paha keiki, e ʻike mau lākou iaʻu e hele ana i ka Lāpule kēia hola, hoʻokahi makahiki me ka hapa, a kēia manawa, ua nīnau mai lākou, I hea ana ʻoe? Wehewehe au, eia lā kā lākou mele. No Pio a Joe a ka poʻe to God. Mākaukau, ua hoʻi mai nō. Eia lā, ʻae. Eia kahi hoa ma ke kelepona. ʻO wai lā? ʻAe, aloha mai kākou. Aloha. ʻO wai, ʻo wai kēia? ʻO Melelani kēia. ʻO wau wale nō kahi ʻike e Melelani Kalamai. E ala, pehea ʻoe? Oh, ʻo ia mau nō i loko nō ka hana nui. ʻO ia, he aha kāu e paʻu nei? A, he mea hoʻomaha i kēia manawa hoʻonanea nānā i nā i nā mea e hīmeni nei ma ma ka pūpū nui o Waikīkī. Oh, pehea kēlā ʻaha mele? Oh, nui wale nā nā poʻe nā hui hīmeni like ʻole ma ke kīwī a ua hoihoi nō no ka mea hāʻawi lākou i ko lākou kōkua and oh, hoihoi loa. ʻO ke kālā ma kahi o 60 a ʻoi paha. Kaukani, ʻo ia ka. Kaukani, ʻo ia nō. I ka hoʻomaka ʻana o kēia papahana, ua lohe iho nei mākou he ma kahi o ke 30 paha. No laila, ua pālua i loko o kēia hola. E, ʻo ia nō, ua hoʻonui ʻia e like me kēlā mai ka hoʻomaka ʻana a i kēia manawa nō. ʻOi aku ka mea maikaʻi, hōʻike nā poʻe i ko lākou aloha me ke kālā, he mea hoihoi nō kēlā. ʻAe, no ka mea, hōʻike ka poʻe hoʻokani pila i ko lākou aloha me ka hana manuahi, ʻeā? ʻO ia. ʻAʻole. ʻEā. A pehea, ua hāʻawi mai ka mea i kēlā wahi pūpū o Waikīkī, ua hāʻawi ʻo ia me ka manuahi? A, ʻae, ʻae, ua nīnau mua i ka, i ka hea ka huaʻōlelo no mayor, ha? Ua, Ka meia. ʻEā, ʻae, ka meia. Ka meia. Ua, ua ʻae ʻo ia iā, iā lākou e, e hīmeni ma laila, a ʻaʻohe mea e uku iā, iā lākou, and ua hāʻawi ʻia me ka manuahi. ʻO ia ka mea maikaʻi. Maikaʻi wale. Maikaʻi hoʻi. A pehea, hiki ke nānā ma ke kīwī? ʻAe, aia ma Ma ke keʻena hea? Ma ka mea 18 70, e, ma ke kīwī. 18 70. ʻO ia kahi helu o ke kīwī? ʻAe, ʻo ia ke, ʻo ia ke helu o ke kīwī, e hōʻike kēia ma ka pūpū nui o, o mea, o Waikīkī, a hōʻike i nā, i nā hui hīmeni. A loaʻa kekahi helu kelepona i hiki ke kelepona aku a a lūlū kālā. Oh, maikaʻi wale. He mea hoihoi kēia. No laila, ʻo wai kāu i ʻike ai ma ke kīwī? Oh, mai ka hoʻomaka ʻana o Teresa Bright, kēlā ʻano, nā mea ʻano like ʻole. Yeah, ua poina iaʻu ʻo wai ka poʻe hoʻokani, ua manaʻo au, ka poʻe a pau, ka poʻe, you know, i mahalo nui ʻia. He nui wale, ua, ua manaʻo wau he, he mea, he, ma kahi o hoʻokahi haneli paha ka nui. ʻO ia. No ʻeono hola, no ka mea, ʻae lākou i nā poʻe i nā hui hīmeni, ʻelua mele wale nō, pākahi. Pehea ʻoe ʻike anei ʻoe iā Hauʻoli mā? ʻAʻole i kēia manawa, ma hope paha. ʻO ia. No ka mea, ʻo ka nui o kēia mai ka hola ʻehā a hiki i ka hola ʻumi paha. Auē. A inā pēlā, ʻoe hiki paha iā ia ke hele mai hana pū me māua. Hiki paha, hiki paha, akā wikiwiki loa ka, ka, ka holo ʻana. Yeah, nā hui hīmeni, hīmeni ai. ʻElua, ʻelua mele wale nō a laila. Holo wale lākou ma ke kaʻina, ʻeā. Hoihoi, hoihoi nō. Maikaʻi ke ʻike i nā, i nā poʻe a pau e kōkua kekahi i kekahi, he mea hoihoi loa kēia. Maikaʻi. Minamina ʻaʻole hōʻike nui ʻia, akā naʻe. No ʻoe, ʻo ia nō ka mea maikaʻi i hiki ke hōʻike nui i ka manaʻo pololei, i ka manaʻo maoli o ka huaʻōlelo ʻo aloha, e? E. ʻO ia nō. ʻAe, ʻaʻale. ʻO ia nō. And ua maikaʻi, ua, ua, ua hōʻike ʻo Hailama i kēlā me, um, mau, uh, ʻōlelo a, um, mea, Mama ʻAlina. ʻAe. ʻOi loa, ʻaʻale hiki ke kelepona aku i laila. He mea maikaʻi ke lohe kona leo, a ua mamake wau e aloha aku i nā poʻe o Kauaʻi, ʻo Mama ʻAlina mā, kona ʻohana, maikaʻi ua hoʻopakele ʻo lākou, he? Mai, maikaʻi wale. E, a ua mahalo hoʻi mākou, ua pilikia hoʻi ka lekiō ʻaʻole i hoʻokani pono, akā ua maikaʻi ke lohe ʻia. E, maikaʻi. Inā ʻaʻole loaʻa nā poʻe he nui kelepona mai, kōkua wau iā ʻoukou, ʻaʻole pilikia. Mahalo hoʻi. A ua haʻo nui mākou kēlā leo aloha o Mama ʻAlina. A, ʻo ia, ʻo ia nō. He punahele hoʻi ʻo ia. ʻAe. A, hauʻoli loa. Maikaʻi lohe kona leo. ʻAe. Maikaʻi. Pū nō me kou leo kekahi. Pehea ka Mahalo nui, mahalo nui. Pehea ka mau papa ma Kamehameha? Hū, maikaʻi wale, paʻahana nō, akā, ʻeleu wale nā haumāna hauʻoli wau. Maikaʻi. Aʻo ʻoe i ka papa hea? Um, ka papa, hoʻokahi papa makahiki ʻelua, ʻEā. me ʻelua papa makahiki ʻehā. A, ʻo ʻoe ke kumu makahiki ʻehā. ʻAe. No ka mea, like me kaʻu kono iā Hailama, mamake wau hele mai ʻo ia kahi, kahi manawa. Ua manaʻo au, e kono ʻoe i kāu poʻe haumāna. I kekahi lā, hele mai lākou i ka lekiō. He mea maikaʻi ia e hōʻeu aku iā lākou. A, a, ua, ua nīnau, ua nīnau wau iā lākou, E, mamake anei ʻoukou e hele, e hele i ka, i ke kahua lekiō o KCC? Oh, ʻae, makemake, nui ko lākou hoihoi, a hoihoi wau kekahi. Ua noʻonoʻo paha kāua i kahi hana i hiki ai iā lākou ke hana, haʻi wahi moʻolelo, o he aha lā. Akā naʻe, he nui wale ma kahi o 40. Auē, a pono paha e koho i kekahi hapa. A ʻo ia, a ʻo ia, a ʻo ia. A i ʻole hiki ke, ke hele mai i kekahi mau lā pule. E. Ke hele kekahi, a laila, hala kahi mau pule a hele hou kekahi. ʻAe, he manaʻo maikaʻi kēlā. Na lākou paha e hoʻolālā. Kamaʻilio ʻoe me lākou, a ne loaʻa kahi manaʻo, kamaʻilio hou kāua. E, ʻae, hiki nō. Maikaʻi, maikaʻi. Ua noʻonoʻo wau kēlā manaʻo no kekahi manawa, kekahi mau pule. Ua hālāwai iho nei mākou ʻo ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi ma Kamehameha. Iaʻu i laila, ua nīele au, ʻo wai ke kumu makahiki ʻehā? ʻO wai lā, akā ua koho ʻia wau, mahalo ke Akua, ua mea maikaʻi loa nā poʻe a he nui ma laila i hiki ke aʻo kēlā papa, akā ua, ua mea, ua makana ʻia wau. Maikaʻi. Mahalo ke Akua, a mahalo no nā kumu ʻē aʻe Ua wae ma laila e maikaʻi. ʻae iaʻu i kēlā hana. ʻAe, ʻae. ʻAe. Hoihoi, ʻae. Mahalo hoʻi. A, nāu e hoʻokō, he kuleana nui ia, no ka mea, ʻo ia ka makahiki hope, ʻeā, ma laila. ʻAe, ʻO ʻae. pehea ana i kēia mua aku inā hoʻomaka lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka papa ʻehiku paha? Maliʻa paha, maliʻa paha. Ke noʻonoʻo paha nei kākou, a, i, i kēlā manaʻo. No ka mea, pēlā nō e holomua ana kākou a pau inā hoʻonui ka ʻike o nā haumāna A, ma ʻo ke ia. kula kiʻekiʻe, a pēlā nō me, me ke kulanui. A. No laila, kahi manawa i kēia mua aku e loaʻa ana ka makahiki ʻelima a ʻeono paha ma ʻAe, Kamehameha, ʻae, ʻeā, ʻo a ia nō. hele mai lākou i ke kulanui ma Mānoa, komo pono aku i ka makahiki ʻehā. E, ʻo ia nō. No ka mea, kēia manawa, ʻelua makahiki ma ke kula kiʻekiʻe, kohu like me ka makahiki hoʻokahi ma ke kulanui. ʻO ia nō, he pono e ʻimi naʻauao i, i nā mea Hawaiʻi a ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka mea hoihoi. ʻO ia hoʻi, ʻo kākou. ʻO ia nō. Ua mahalo nui wau, hoʻokū ana wau iā ʻolua, a maikaʻi ke lohe iā ʻoukou a pēlā nō me nā poʻe kelepono mai. A mamake e, e mahalo aku a aloha aku i nā poʻe o Kauaʻi a Niʻihau. Holomua ana kākou a pau, a he mea hoihoi i ka mea ma ke kīwī e ʻoluʻolu inā hiki iā ʻoe e lūlū aku. A, maikaʻi, maikaʻi kēlā leo. E, mahalo hoʻi. ʻAe, hoʻokū ana wau iā ʻoukou, a mahalo nui iā ʻoukou ma kahi a pau, na ke Akua. E, aloha. Aloha nō. ʻO ia hoʻi ʻo Melelani. Pang, ʻae. Melelani Pang, a ʻo ʻo ia ma Kamehameha, ʻeā. ʻAe, makahiki ʻehā. A ua noʻonoʻo wau, he mea maikaʻi e kono mai nā haumāna ma laila, ua kamaʻilio māua ʻo Hauʻoli kēlā manaʻo. A pēlā pū me kekahi o nā papa ma ma Mānoa, kono i nā haumāna, inā loaʻa kahi papahana, ʻaʻole, ʻaʻole he hana hoʻomakaʻu wale. Speaking of papahana, koʻu papahana ma ke kulanui, kēlā mau hōʻikeʻike piha nō hoʻi kēlā mau papahana. Io, pono paha e wehewehe ke ʻano o kēia he man, na wai i hoʻokumu kēia manaʻo hou? Na, na ʻIoliʻi nō hoʻi kēlā manaʻo. Kia wahine akamai. E, ua, a maikaʻi kēlā mea, ka mea maʻamau, hele wau i nā papa pākahi like me ka papa makahiki ʻelua paha, ʻekolu paha, a hōʻikeʻike kekahi mau hōʻikeʻike liʻiliʻi, a ʻo lākou wale nō ka mea pōmaikaʻi. Kēia ka, nā haumāna e hoihoi a ua lohe lākou e aia kekahi hōʻike hoihoi iā lākou, hele wale mai. A kēia mau pule i hala iho nei, piha nō hoʻi. A i laila wau kēlā pule aku nei, 80 a ʻoi paha haumāna i loko o kēlā lumi. ʻAe. No ka mea, paʻa hoʻi ka hola. a me ka lumi, ʻeā? ʻAe, i kēlā me kēia pule. ʻAe. Pōʻakolu i ka hapalua hola. 11. ʻEā. A i ka Pōʻahā, hapalua hola 12. ʻAe. He ʻokoʻa nā hale i ka Pōʻakolu a ʻAe. Pōʻahā, ʻeā. A ʻokoʻa ka, ke kumuhana kekahi, ʻeā? ʻAe. I ke, i ka makamua, ua ʻaʻali loa ka lumi, no laila, ʻaʻole nui nā poʻe i hiki mai. Akā, i ka loaʻa ʻana ka lumi, a ua. Ka pule ʻelua, ʻaʻole nui loa ka poʻe i hele mai, no ka mea, ʻaʻole lākou i lohe. A ua hōʻikeʻike wau i ka koʻele pālau. A, ʻo ia, A ʻeā. ka pule ʻelua i ka haku ʻana i ka pāpale niu na Kalama lāua ʻo Duke. Kalama Kalikana ʻAe. Duke ʻo wai lā kona ʻAʻole inoa? kona inoa hope. Duke Kalamai. ʻAʻole ʻo ia i komo mai i kaʻu papa pēlā i ʻike ʻole ai. A mahalo nui ko lāua kōkua ʻana mai a. Ua nui ka poʻe haumāna i hele mai i kēlā ulana pāpale. ʻAe, ʻano nui. ʻEā. Ua nui aʻe, e. A i ka papa i ka pule ʻekolu, ua hōʻike wau i ka lomilomi ʻana i ka ʻōpū huli. ʻAe. A ua piha kuʻi kēlā papahana. A ua loaʻa ka pēpē maoli, ʻeā. ʻAe, ʻae. ʻElua i ka lā aʻu i hele ai. E, i ka Pōʻahā, ua piha, ua nui, e, lako, ʻelua pēpē aʻu i lomi ai. A kākou, e, i ka Pōʻalima nei kākou i pāʻina ai ma ka loʻi. ʻEā. Ua haʻi mai ʻo Pōmaikaʻi iaʻu, E Tuti, e huli ana ʻo mea ʻo wai ʻo, um, ʻo Charlie iā ʻoe no ka mea, ua huli paha ka ʻōpū a kāna keiki, ua mamake ʻo ia iā ʻoe e, e lomi i ka ʻōpū a kāna keiki. ʻO ia. ʻO ia, ʻo ia, ʻo ia ka mea o kēia ʻano hōʻikeʻike hele a kaulana ana. A ʻo ia. I kēia pule, ua hōʻikeʻike wau i ka, uh, māua ʻo Mrs. Lindsay, ua hōʻikeʻike māua i ka lāʻau lapaʻau. ʻAe, a ua ʻiʻini nui wau e hele aku a paʻa wau ma koʻu keʻena pehea ia hōʻikeʻike. A, ʻo ia nō, ua piha nō, ua maikaʻi ka hōʻikeʻike, ua wehewehe mua ʻo Mrs. Lindsay i kāna, kāna māhele, a laila naʻu i hoʻopau, ua wehewehe wau i kaʻu mau mea. ʻEā, ʻokoʻa nā lāʻau a ʻolua i kamaʻilio ai. Ua, ua like, akā ʻokoʻa nā hana o nā lāʻau. ʻEā, ʻeā. Kamaʻāina ʻo ia ka hana ʻokoʻa me kekahi mau lāʻau ʻē aʻe, e? ʻEā. A ua like nō, akā ʻokoʻa ka hana. Ma kēia, kēia hōʻikeʻike, loaʻa nei ka ipu hoʻolele leo. ʻAe, ʻae, nā mea ʻelua. No ka mea, inā nui ka poʻe ma laila, a. ʻAe, ua hoʻohana, ua hoʻohana māua i ka ipu le, a, hoʻolele leo. Ua, ua lako nā lumi ʻelua me ka ipu Maikaʻi. No ka mea, he leo nahenahe ko Kaleilehua. ʻAe, ʻae. A inā nui ka poʻe o laila, hāwanawana wale nō paha i ka poʻe o hope. No laila, maikaʻi kēia. E, A ua hoʻopaʻa maikaʻi. ʻia ma ka widiō kuʻu lohe i ka ʻAe, Pōʻahā. ʻae, ʻae. I ka Pōʻahā, ua hele, hele mai ʻo wai ʻo Kamoaʻe me ka video lāua ʻo Makalapua. Maikaʻi. A ua hoʻopaʻa lāua i kēlā. Kēlā lumi ma Kaikenā, ua piha kuʻi. Piha. No ka mea, ua lawa kēlā lumi i ka 100. ʻAe, A ua piha piha nō. nō. Kukū lākou ma ka paia. ʻAe. ʻAe. Ua ʻakaʻaka ʻoe mea, i koʻu wehewehe ʻana e pili ana nā lāʻau i hānai ʻia iaʻu, e? ʻO kaʻu i i wehewehe ai pili ana nā lāʻau no nā wāhine i hānau keiki. Nā lāʻau hoʻōla iā lākou, nā wāhine hānau keiki. A, a laila, ua wehewehe wau kēia lāʻau pili ana i ka ʻilikona. Maopopo iā ʻoe ka ʻilikona. ʻAʻole. He wart. Oh, okay, ia, ua, ʻeā. ʻO kā mākou lāʻau no kēia ʻilikona, hana ʻoe ka mea keaka lau ʻōpiopio o ka laʻi, kēlā lau o waena, ka muʻo, ʻali, ʻali mōhala e, huki, ʻo, ʻako ʻoe kēlā lau, a helu ʻoe ka nui o nā ʻilikona ma kou kino, a laila ʻoki ʻoe. ʻOki ʻoe ka nui o ka māhele o nā ʻilikona ma kou kino, ʻo ia ka nui āu e ʻokiʻoki ai. ʻO kēlā muʻo hoʻokahi. E, ʻoki pokepoke liʻiliʻi. A, a hana ʻoe ʻoiaʻi ʻo kēlā e, ne ʻelua paha āu i helu ai kekahi manawa, ʻaʻole ʻoe i ʻike e, aia paha kekahi ma ke kua kahi aʻe, ʻaʻole ʻoe ka i hoʻo i maopopo. No laila, hōʻoi aʻe ʻoe kēlā helu. A laila, lawe ʻoe kēia mau mea āu i ʻokiʻoki ai, kēia mau, ʻĀpana. mau lau e, ʻāpana liʻiliʻi āu i ʻokiʻoki ai, hūnā ʻoe iā lākou ma kekahi wahi maloʻo i loko kou hale paha, ma waho o kou hale. ʻAʻole hiki ke pā i ka wai. A i ka maloʻo ʻana o ia lau, maloʻo pū me kēlā mea ʻilikona ma kou kino. Akā, ka mea o kēia lāʻau hoʻi ke ʻoe hana, ʻaʻole hiki ʻae ke haʻi iā haʻi, hana ʻoe nou iho, a i ʻole, na kekahi kanaka hana nāu, noi ʻoe ka mea nāna ka lāʻau, nāna e hana nāu, a waiho ʻoe na, na kēlā mea e hana nāu. Pono iā ʻae e hoʻopoina, ʻaʻole ʻoe noʻonoʻo hou i kēia mea. A i kou hoʻopoina ʻana, ʻaʻole ʻoe i noʻonoʻo i kēlā lāʻau. Nalowale loa a ʻaʻole loaʻa hou. Pēlā i hana ai koʻu, pēlā koʻu hoahānau i hana ai i kāna, a me, me wau, koʻu wā kamaliʻi, ua hana koʻu kupunahine noʻu. Ua ulu ma luna ou a nāna e. Ulu ma koʻu mea, manamana lima no ka mea, pāʻani nui wau me ka iʻa. Wahi a koʻu kupunahine, ʻo ia kekahi kumu loaʻa iaʻu kēlā, i loaʻa ai iaʻu kēlā ʻilikona no koʻu pāʻani hāhā i nā iʻa. Nā iʻa o kai, nā iʻa o uka. Iʻa o kai, iʻa o uka, ka iʻa mea. Holo i ka wai, ʻae. A ua, ua hana koʻu kupunahine naʻu. ʻAʻole ʻo ia i wehewehe mai iaʻu kēia lāʻau, ʻaʻole na koʻu kupunahine, na koʻu ʻanakē kēia lāʻau i hāʻawi mai. Nāna i hōʻike mai iaʻu. A ʻakaʻaka ʻoe, kēlā lāʻau nō hoʻi, pili ana i ka ʻilikona, ua wehewehe hoʻi wau, hele, ma hope pono o kēlā hōʻike, ua hele mai kekahi kahi haumāna, nīnau mai iaʻu, Tuti, pehea nei ʻoe hana ai i kēlā lāʻau? Mea loaʻa iaʻu ka ʻilikona, a ua hōʻikeʻike mai ʻo ia iaʻu. A ua haʻi wau iā ia, a i ka Pōʻalima ma ka loʻi, ua hele hou mai ʻo ia nīnau mai iaʻu, a ua hele wau, lawe wau iā ia, hāʻawi iā ia ka lāʻau. Hōʻike he aha Ma ka loʻi, loaʻa ka lāʻī e. Huki kēlā, ʻako kēlā lāʻī nona, hāʻawi iā ia, mea ko ia, eia ka mea, penei ʻoe hana ai. A no laila, ua hele ʻo ia hana, akā, um, ma hope o kēlā hōʻike ka Pōʻahā nei, ua hele mai kekahi haumāna ʻē aʻe, ʻo wai kēlā, ʻo Kahoa. Hele mai ʻo ia me kona kino lako i ka, um, he aha kēlā, ringworm. ʻAʻole maopopo iaʻu ka inoa Hawaiʻi no kēlā. Akā, ʻaʻohe oʻu lāʻau Hawaiʻi no kēlā ʻano, um, a, he aha, a. Kēlā, ʻea, he, he, he mea ulu wale i ka ʻili, ʻeā. Ua haʻi wau iā ia, ʻo ka mea, ʻo ka lāʻau maikaʻi no kēlā, ʻo ka ʻakaʻakai pilau. ʻO ia, ʻAe. hamo ma luna o ka ʻili. Hamo ma luna ka ʻili. Kēlā wahi e ulu nei kēlā mea ringworm. Hamo, hamo i kēlā ʻakaʻakai pilau ma luna. Ka mea maka, ka mea hou. ʻEa, ka mea Hamo me ʻoe ka ma wai i luna. loko. ʻAe. ʻEa. ʻO kāna wai ka mea e hōʻola i kēlā mea. I ke, i ka Pōʻalima nei, hele mai ʻo ia, mea mai ʻo ia iaʻu, Tuti, ua kūʻai hewa wau i ka lāʻau, ua kūʻai ʻo ia i ka ʻawa puhi, mea ko ia, ʻaʻale ka ʻawa puhi, ua hele a ʻano ʻē kona ʻili ma mua o kona hamo hewa ʻana i ka mea ʻawa puhi, mea ko ia, ka, ka mea ʻakaʻakai pilau. ʻEā, auē. Aloha ʻino. ʻAkaʻaka wau a. A he haʻawina maikaʻi kēlā, a pono e hoʻolohe maikaʻi a hoʻomaopopo. Me koʻu wehewehe ʻana wau iā lākou, ʻoukou e nā haumāna hoʻolohe nei kēia mau hōʻikeʻike nei. Mai manaʻo ma muli o koʻu hōʻikeʻike iā ʻoukou, hele wale ana ʻoukou hana, ʻaʻole hiki iā ʻoukou ke hana, pono iā ʻoukou hele mai, noi i ka mea nāna ka lāʻau, naʻu e wehewehe. A kūkākūkā kāua, a laila, hana. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke pono hana. Ua, ua moʻolelo wau iā lākou i pili ana i ka kuawa, maikaʻi no ka maʻi hī, ʻeā? ʻEā, ʻeā. Hoʻopaʻa. I, i ka Pōʻalima ma ka loʻi, aia nā, aia, aia nā haumāna he nui, ua lawe mai lākou nā mea ʻono he nui, e naʻu nō hoʻi i hoʻihoʻi kēlā mau mea ma koʻu hale. Oh, Mahalo. No laila lako kou hale. A ua lawe wau kekahi i nehinei i Waiau. Lohe wau kekahi haumāna ʻōlelo ana, Oh, wahi a Tuti, ne ʻeha kou ʻōpū, ʻai ʻoe ka mea, ka, um, ka lau ʻōpiopio a ka mea, a ka, a ke kuawa, mea ko ia, ʻAʻole! ʻAʻole no ka ʻōpū ʻeha, ne loaʻa iā ʻoe ka maʻi hī, ʻakaʻaka wau. Auē, Mea ʻai ko ʻoe kēia ka mau liko haumāna, kuawa. ʻOukou! Pono iā ʻoukou hoʻolohe pono. He haʻawina hoʻi ia inā ʻai nui lākou i ka liko kuawa, pehea ana e paʻa maikaʻi Paʻa ana. ana ka ʻoukou mea, ʻaʻole hiki ke. Hiki ke kūkulu hale me kēlā ʻano pōhaku e loaʻa ana. Auē. Oh, ʻo ia, ʻo ia ka hopena o kēia ʻano hōʻike. Inā he waiwai hoʻi kēlā hōʻikeʻike, a e mau ana ka ka ʻolua hana. E hana pū ana ʻolua i kēlā kēia pule a kahi manawa wale nō? Man, man, ʻaʻole, ʻaʻole wau, ʻaʻole loaʻa manawa iaʻu e hui hālāwai ai me, me Missus Lindsay, no laila, kēia pule, ua nīnau mai kekahi mau kumu iaʻu he aha ka papahana o kēia pule nei. Inā ʻaʻole wau hōʻike, hōʻikeʻike ana e pili ana i ka hana ʻana i ka kukui ʻinamona, e hōʻikeʻike ana wau pehea ʻoe e hana ai ka iʻa maloʻo. Ma Niʻihau. Oh, ʻeā, hoihoi, e hoihoi ana. ʻAe. Eia kahi mea, ua hālāwai mākou o ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine i ka Pōʻalima. ʻAe, ʻae. Huki ʻia, ʻae, mahalo iā ʻoe, nāu hoʻi, halihali ka hapa nui. Eia naʻe, ua manaʻo i loko o ka pule hope loa o ʻOkakopa, ʻo ia ka ka pule hōʻala Hawaiʻi, he aha lā? ʻO ʻAla Hawaiʻi, a Hawaiian Awareness hoʻi, e hui, e hālāwai ana, mālama ana ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine i mau papahana ma ke kikowaena o ke kulanui. A ua manaʻo e noi iā ʻolua ʻo Mrs. Lindsay Kaleilehua e hana i ka poke. ʻAe, hiki nō. Hōʻike pehea e hana ai ka poke, a laila, ma hope mai, na ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine, na lākou e kōkua iā ʻolua, a laila, lawe kēia poke, a mālama i ka hōʻikeʻike o pehea e ʻai ai, pehea ka ʻono, ka poʻe malihini i ka ka iʻa maka. ʻAe, He hiki. kōkua paha. Hiki He nō. mea hoihoi iā mākou. Ua manaʻo, Hiki. a ua kamaʻilio nui ʻia kēia papahana a ʻoukou. ʻAe, ua noi nui ʻia. ʻO Tuti hōʻikeʻike pili ana i ka ke kūlolo. ʻO, okay, hiki nō, maopopo. Noi mai ʻo mea ʻo wai ʻo Kalani iaʻu. ʻO Tuti hōʻikeʻike pili ana i ka hana ʻana i kēlā ʻano mea koʻele laiki, rice pudding nō hoʻi. ʻAe, a maʻa ʻoe i kēlā hana? ʻAe, ʻike Ma ke ʻano he wau. makuahine. Akā, a ka pilikia nō hoʻi o kēlā ʻano mau hōʻike, nele ʻoe i ka mea a i ka wahi pono e hana ai, like me ka loʻi. No ka imu, e, nele wau ka imu. Hana ʻia ka ke koʻele laiki i ka imu? ʻAe. I loko o ka imu? ʻAe, hana, Pehea? ʻo, komo ʻoe i loko o ka mea kēlā ʻano kini hao palena nō hoʻi, e? ʻO ia. Ka laiki maka, hoʻomoʻa ʻoe i loko o ka mea ka, ka imu. Puna me ka, ka wai niu. ʻAe like me ke me kūlolo, ʻoi aku ka ʻono nei i loko ka imu. Oh, ʻae, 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 ʻokoʻa hoʻi. ʻO ia hoʻi ka pilikia o kēlā. Ka hiki. Ah. No laila, ʻo ia ana nā, nā papahana e hiki mai ana, ka kukui ʻinamona, ka iʻa maka, iʻa maloʻo, a pēlā aku. Well, e mau ana kēlā papahana. ʻAe. Pōmaikaʻi mākou. Pōmaikaʻi hoʻi. E Laio, ke hiki koke mai nei kākou i ka hopena o kēia hola, a ua manaʻo au e hoʻolaha i kēia pule aʻe, loaʻa kahi hoa e hele mai ana. Ua, ua ʻike hoʻi ʻoe, a hiki mai ana ʻo Kihei de Silva e kamaʻilio pili ana i kāna hana haku mele, a hele pū ana me kāna wahine ʻo Mapuana, he haumāna ʻo ia i kēia manawa ma ke kulanui, makahiki ʻekolu ke holomua maikaʻi nei ʻo ia. Ua, a ua hele mai ʻo ia i nā hōʻikeʻike, a ua hele mai ʻo ia i ka hōʻike i hala iho nei, mea mai ʻo ia, he aha kēlā, pīhoihoi ʻo ia ma hope pono o ka papahana, hele mai ʻo ia, ʻōlelo mai ʻo ia, Maikaʻi kēia papahana, no ka mea, ua maopopo iaʻu nā mea a pau ʻoe i ʻōlelo ai, maikaʻi e Mapuana. ʻO ia ka waiwai o kēia ʻano hōʻikeʻike, no ka mea, lohe ʻia ma ka pepeiao, ʻike ʻia ma ka maka, Hāhā ʻia kahi manawa me ka lima. Ua hiki ke hoʻokani i kēia, ua manaʻo au e hoʻokani i kahi mele a Kīhei, ʻo ia hoʻi ka Palai ʻUla. Eia lā, ua hīmeni ʻia e ʻAnakala Mo Keale. A i hoʻolauna nona no kēia pule aʻe, hele mai ana kekahi poʻe lālā o ka hālau, kekahi. Ka palai ʻula lā. E hiwahiwa ʻoe na ka Makalei. ʻO ʻoe wale nō e ka palai ʻula lā. E hiwahiwa ʻoe na ka Makalei. Hele iho hie aʻo Mokulana, Ua lana mālie ka lau ke aloha. Hele iho hie aʻo Mokulana, Ua lana mālie ka lau ke aloha. E ka uka wai a ulu ke au melemele. Ke aloha ʻia nō e ka ʻiliʻili, E ka uka wai a ulu ke au melemele. He mele he inoa no ka palai ʻulala, Ke lei mai nō i ka lei aloha. He mele he inoa no ka palai ʻulala, Ke lei mai nō i ka lei aloha. Eia lā, he wahi mea kēlā e hōʻeu iā kākou ka poʻe hoʻolohe a e hōʻulu i ka hopohopo nou e Kīhei. Eia lā, mahalo iā ʻoukou kēia Lāpule, ua maikaʻi wale kēia papahana, mahalo i ka poʻe kelepona mai. A mahalo, hui hou nō a kēia pule aʻe. ʻO ia lā, aloha. Aloha.